Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскомы валтӥсез бордысен. Йыло туберкулёзэн висисьёс. Трос пусъемын соос Сюмси, Красногорск, Эгра ёросъёсын. Кыӵе куронъёсты быдэстоно та висён палэнтӥ мед ортчоз шуыса. Матысь дыре сюресъёслэсь ӟечлыксэс эскерыны кутскозы. Та уже улӥсьёс но пыриськыны быгато. Ӝожтӥськонъёсты кельтыны луэ мерлыко сайтъёсысь бамъёсы. Нош Улын Юръын «Соперницы» фильмез кылдытэм гуртын киноен герӟаськем конференция ортчиз. Усьтыны быгатӥзы на отчы пыриськемъёс выльзэ. Табере радызъя. Элькунамы гарантия улын возиськись сюресъёсъя ӝожтӥськыны мерлыко сайтъёс пыр луэ. Со сярысь ивортӥз транспортъя но сюрес возёсъя министр Алексей Горбачёв. Солэн верамезъя, Миндортрансэ та пумысен вазиськонъёс вань ини, тросэз соос пӧлысь асфальт пилиськемен герӟаськемын. Но министр пусйиз, асфальтлэн пилиськемез гарантия улэ уг шеды, но подрядчикъёс сюресъёсты возёнъя ужрадъёс улсын соосты тупатыны кулэ. Ӝожтӥськонъёсын ВКонтакте сайтысь «Дороги Удмуртской Республики» нимаськись юри кылдытэм группае вазиськыны луэ. Со сяна, Ижкарын вазиськонъёсты куто шоркар администрациын, элькун сюресъёсъя, транспортъя но сюрес возёсъя министерствоын. Котькуд ар шаерамы пусъё туберкулёзэн висисьёсты, соос сюосын лыдъясько. Тужгес трос соос пусъемын Сюмси, Красногорск, Эгра ёросъёсын. Кыӵе куронъёсты быдэстоно та висён палэнтӥ мед ортчоз шуыса, Лена Егорова вералоз. Ничего страшного. Нырысь эмчи нылпилэсь тазалыкзэ сак эскере. Собере гинэ манту суретэз мугоре пуктыны лэзе. Кӧня ке дыр куспын валаны луоз, ӧвӧл-а кышкыт вирус будӥсь нылпилэн тыосаз. Нош кылем арын ӧнерчиос диаскин-тест ужазы кутыны кутскизы. Сое 8 аресысен пукто. Таӵе эскерон амаллы эмчиос тросгес оско. Есть туберкулинодиагностика, постановка реакции Манту проводится детям до 7 лет. С 8-летнего возраста осуществляется постановка диаскин-теста. Ставится в предплечье специальным туберкулиновым шприцом. Подростки, которые призывного возраста, им всё-таки мы, преимущество это идёт флюорографическое исследование лёгких. Кылем арын элькунын 600-лэсь трос выль висисьёсты шараязы. Роспотребнадзорлэн шаерысь ёзэтаз ивортӥзы: висисьёс пӧлын тросгес воргоронъёс, юонэн но тамак кысконэн эшъяськисьёс, нош арлыдзыя ужаны быгатӥсесь. Лыдпус ичи ӧвӧл ке но, со кунъя шоро-куспоезлэсь кулэс луэ. Адямилы чакласькыны кулэ, пиналъёслы родительёссы чакланы кулэ пиналъёсыз, арлы одӥг пол обязательно учкыны кулэ туберкулиновый проба лэсьтыны, диаскин-тест, а быдэ вуэм адямилы флюорография одӥг пол арлы одно ик ортчыны кулэ. Выль висисьёс шараямын элькунлэн котькуд сэрегъёсаз, Юкаменск ёросэн сяна. Тужгес но трос висисьёс шедьтэмын Сюмси, Красногорск, Эгра ёросъёсын. Ар кутсконысен та висёнэн сэрен кык адями улонысь кошкиз. Эмчиос верало, кышкыт черлэсь мугоре каръяськемзэ нырысь валаны шуг, сое мукет вирусъёсын сураны капчи. Соин эмчиос куро арлы одӥг пол тыосты эскерыны, дырыз дыръя диспансеризация ортчыны. Елена Егорова, Роман Вагинов, Александр Широбоков, «Иворъёс». Удмуртиысь дышетсконниосын «Сазь Россия» ӵектос улсын урокъёс ортчылозы. Ваньмыз со лэсьтӥське улон-вылонлэсь ӟечлыксэ ӝутон вылысь, йӧскалык проектъёсын ӝутэм ужпумъёсты быдэстон вылысь. Сое пусйиз элькунлэн тӧроез Александр Бречалов «Сазь Россия» ӵектослэн презентацияз. Ӧнерчиос дышетсконниосы кварталлы быдэ поталозы. Урокъёс сизьыметӥ классысен кутскыса пиналъёслы ортчытӥськозы. Культура удысын тыршисьёс ӧнер нуналзэс пусйизы. Ижкарын тужгес устооссэ нимысьтыз сӥлы каризы, адӟем карымон ужасьёсты данъян кагазъёсын но «Признание» премиен пусйизы. Соослэн малпанъёссы улонэ ӧй пыӵасалзы ке, нуналъёс пурысесь но огшорыесь луысалзы. Культура удысын тыршисьёс асьмемыз улон шоры мукет синмын учкыны дышето, вӧзысьтымы паймымонзэ но тунсыкозэ усьто. Алнаш ёросысь кибашлы Надежда Рябчикова удмурт мунёос пыр вашкалазэ утён сярысь сюлмаське. Берло аръёс ӵоже рос-прос дышетӥз вашкала шудон лэсьтон амалэз. Мунёосэ быдэсак ачиз дӥся. Вуре, пужыос пуктэ но пыдкукъёс кута. Соос шудоно кадь, мусоесь но зэмос тусо кадь пӧрмо. Удысын быгатыса 25 ар тыршемез «Признание» премиен пусъемын. Со туж кулэ, хотя бы возьматын, кыӵе вашкала дӥськут нуллӥзы удмуртъёс. Ваньмыз уг тодо, что удмуртъёслэн вал туж чебер костюм, туж чебер дӥськут вал соослэн. Нош Кез ёросысь Елена Максимова вашкалазэ улӟытон борды укмыс ар талэсь азьло басьтӥськиз. Со арлыдоосты «Мерчан» нимо коллективе огазеяз. Вунэмзэ калык пӧлы фольклор пыр вуттыны тыршо. Мытэм ужез понна озьы ик «Признание» премия басьтӥз. Милям кемалась со ужмы мынэ ни но ке, шуэме потэ, что егитъёслы турттӥськом возьматыны, пыртыны валляна улонмес. Вунэтӥськом ни удмурт кылмес но, удмурт обрядъёсты но. Соягес ми турттӥськом турттыны ужан удмурт фольклорен. Шаерын культура удыслы азинскон понна умоесь луонлыкъёс кылдытӥсько. Туэ федерал коньдэтысь элькунамы 260 миллион манетлэсь ятыр юрттэт вуоз. Бадӟым шумпотон нырысь ик, но бадӟым ответственность, малы ке шуоно, почти котькуд ёросэ со коньдон вуэ, трос асьме государственной учреждениосы, национальной театрез, Дом Летушевичез лэсьтыны туэ кутскиськом, капитальной ремонт лэсьтомы Калашниковлэн музеяз, капитально лэсьтомы культурая колледжез. Праздник бӧрсьы ӵуказе культура удысын тыршисьёсты нош ужан интыоссы возьмало. Кужымъёсты огазеяса, элькун но федерация юрттэмен нош бадӟым ужъёс борды басьтӥськозы. Соосты возьмало шаерын улӥсьёс. Татьяна Трофимова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Нош шаерысь нылпи театръёслэсь куриськонъёссэс кутон мынэ на «Артэ» фестивале. Заявкаосты келяны луоз 1-тӥ оштолэзёзь. Тодады вайтом, элькун конкурсэ удмурт нылпи коллективъёс пырисько, со дышем сямъя Брангуртын ортчоз. «Артэ» фестивальлэн кичӧлтӥсез Ольга Туктарева. Туэ со витетӥзэ шаерысь нылпи театръёсты люкалоз ини. Кылем арын ик мон малпай ни вал, наверно, ум ортчытэ ни, коньдон ӧвӧл, кызьы калыклэсь бичаны уксёзэс умой ӧвӧл, оргвзнос курыны умой ӧвӧл, гуртын улӥсь коллективъёслэн так но коньдонзы ӧвӧл. Но ваньзы юаны кутскизы, кин ветлӥз ни вал, ум ортчыт ке, ум кар ке, нылпиослэн кытчы ке но мынэмзы потэ. Соин ик ми выльысь кылем арын карим со фестивальмес. 21 коллектив вал, ещё и куриськись вал на, инты ӧй вал некытчы. Соин ик вань коллективъёс интыосын. И соос ветлэмзыя ветлэмзы потэ. Тутыгаш но италмас нылъёслэн ядыгарлэн яратонэз понна нюръяськон историзылы 90 ар. Вераськон мынэ «Соперницы» фильм сярысь. Бадӟым юбилейлы сӥзьыса Пичи Пурга ёросысь Улын Юри гуртын, ӵапак татын съёмкаос ортчизы, конференция радъямын вал. Мар выльзэ усьтыны быгатӥзы на нырысетӥез удмурт кино сярысь, ужрадэ люкаськылэмъёс Лена Слесарева вералоз. «Соперницы» фильмлы сӥзем конференцие быдэс Пичи Пурга ёросысь калык вуиз, лыктӥзы тодосчиос но. Ма со валамон но, удмурт сям-йылолъёс бадӟым экранын, со удмурт историысь туж трос юанъёсын ке но, одӥгез тунсыко учыр луэ. А малы именно Улын Юри? Малы именно татчы лыктӥллям таӵе фильм лэсьтыны? И мон малпасько, именно соин бы режиссёр басьтӥз Улын Юри калыкез, что соос пӧртэмгес, соос возьматозы, шуом так, удмуртлыкзэс, солэсь обрядъёссэ, мар ке, озьы кызьы кулэ. Нош Василий Москвин аслаз малпанъёсаз эшшо но пыдло пыриз. Тутыгашлэн но италмаслэн ядыгарлэн яратонэз понна нюръяськонзы, та нылкышноослэн сямзы ӵап Улын Юриысь кышномуртъёслэн кадь, пе. Кема нылъёс шуиськыны кутским, соку ик шуизы: Инмар мед утёз, мед утёз, Улын Юриысь кышно медаз басьты вал. Котькызьы карыны туртты, всё равно Юри ачиз сямен кароз. Неуправляемой, самостоятельной, норовистой, и ас мылкыдызъя ноку но со ӧз вормы. Фильм нырысьсэ 1929-тӥ арын Ижкарысь «Отдых» кинотеатрын мынӥз. Яратонэн герӟаськем учыр сяна возьматэмын удмурт калыклэн сям-йылолъёсыз но: шайтан уллян, йырпыд сётон. Ӵапак сям-йылолъёс туппен-туппен эскеремын вал Юри школаын дышетскисьёсын. Нош Софья Васильева фильм дасян вакытысь тодэ ваёнъёсты гожъяз. Александрова Дарья Александровна шуиз, что соос дорын вить кузя улӥзы. Кык нылъёссы вал, пичи пизы вал, со Москваысь кино сниматьтӥсьёс, соос дорын озьы улӥзы. Нуналлы быдэ пыласькыны ветло вылэм. Мар но кеньырзэс марля пыр миськыса-миськыса ик ӝук пӧзьтылӥзы. Эшшо песокен, воксё паймиськом вал. Вераны кулэ мукетсэ но, фильм сярысь Улын Юриын вераськыны кутскизы 90-тӥ аръёс бере гинэ. Ӵапак та аръёсы сое ваизы Казаньысь. Мои учителя, профессор Куликов, профессор Владыкин, сделали большое дело. Они нашли этот фильм. Те люди, кого мы видели на экране, это наши современники. Это наши деды, прадеды. А по большому счёту это мы сами. Мынам, наверно, тятяе отын дыр, потому что со 12 арын тоже, а 16 арес, тӥни возьматӥзы киноын, хороводэн шудо. Копак молодёжь ӧтемын вылэм отын. Вал дыр, но 90-тӥ аръёсысь нокин но быдэс гуртын вераськись ӧй вал. Тани со только лишь 90-тӥ аръёсын ӝутӥськиз. Может, репрессиос ортчизы бере, собере ӝутӥсь ӧй вал ни со юанэз, шуом. Кино вӧсяськонъёсыз возьматъямзы бере, репрессиос туж трос ортчиллям. И тӥни веранъёс дугдӥллям со бордысен. Может быть, тӥни соин со. Фёдоровъёссы «Перница» фильмез утисьёс луо. Табере соос вераськон ӝуто ни кинолэн 100 аръем юбилеез сярысь. Егитъёслы ужан ӧръёс но сётэмын. Вераськонъёс мыно съёмкаос пӧртэм гуртъёсын мынӥзы шуыса. Озьы бере эскероно, тодоно. Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Спортъя элькун гурт шудонъёс катэн юнматэмын луыны быгатозы. Соос Удмурт Элькунысь физкультура но спортъя сярысь выль кат ӵектосэ нимысьтыз пыртэмын. Проектэз ӵуказе Кун Кенешлэн сессияз эскерозы. Кат ӵектосын бадӟым саклык висъяське трос калыкез спортэ кыскон ужрадъёслы, кылсярысь, уж дурын гимнастикаез выльысь берыктон, улон интыосъя спортъя клубъёслэсь лыдзэс йылэтон, бадӟым предприятиосын огазеяськонъёсы спортъя ӧнерчиосты юнматъян но мукет. Озьы ик чакламын ӧнерлыко спортсменъёсты будэтонъя ужрадъёс но. Вераны кулэ, берло 12 ар ӵоже шаерамы физкультура но спорт удысъёслэн ужзы нимысьтыз каттэк нуиськиз. Туннэ нуналлы правительственной вань постановлениос, вань министерской кыӵе ке но асьсэлэн документъёссы, но туннэ со вань, ӵуказе со ӧвӧл, а куке катэн гердямын ини, куке катын со ваньмыз юнматэмын, со капчигес уже азьланьтӥське. И соин валче ми, конечно, вань полномочиосты отын рос-прос учким, вань министерствоосын кенешыса, кин мар борды кызьы басьтӥське, кызьы ужа шуыса. Удмуртъёс, армянъёс, грузинъёс, поръёс но бигеръёс, пӧртэм выжы калыкъёс люкаськылӥзы Дэриысь лулчеберетъя юртэ. Татын шахматъя калык куспо турнир радъяськиз. Ӝӧк выл шудонъя ужрад кыкетӥ арзэ ортче ини, сӥземын со Ашот Айрапетянэз буре вайыса. Ӵапак солэн кичӧлтэменыз элькунамы армянъёслэн огазеяськонзы кылдӥз. Трос аръёс ӵоже со Дэри ёросэн армян кенешен кивалтӥз. Данъясько таӵе адямиез. Туж кема уж, туж трос уж лэсьтӥз со Завьяловоын, Завьяловский районын. Туж трос выриз, кызьы шуод, благоустройствоен. Тани сюресъёс но милям лэсьтэмын вал солэн организациез но, мар-а шуод, севан. Шахмат шудонъя вожвылъяськонэ кылем арын пыриськизы 96 командаос, туэ ӧжытгес ке но, шумпоттытэм мукетыз, трос пиналъёс шедизы. Кылсярысь, 7 аресъем пияш 80 аресъем арлыдо пиосмуртэн вожвылъяськиз. Ужрадэ пыриськизы али гинэ шахматэн тодматскемъёс но, зэмос мастеръёс но. Калыкез огазеяны, эшъяськон мылкыд пыӵатыны, спортэз но йӧскалык лулчеберетэз азинтыны турнирлэн валтӥсь ужпумъёсыз луо. Лымыямысь дугдоз ӵуказе нуназе гинэ. Со сярысь ивортӥзы элькунысьтымы гидрометцентрын ужасьёс. Соослэн валэктэмзыя, шаертӥмы ортче лымшор но шунды пуксён вискысь циклон. Кот лымы зорен туннэ уйин но усёз, куазь воштӥськоз ӵуказе нуназе котырын гинэ. Озьы ик синоптикъёс матысь толэзьёслы но нырысь-валысь чакланъёссэс шараяло. Озьы дорамы азьвыл аръёслэсь шӧдскымон шунытгес луыны кулэ куартолэзе. Озьы ик гужемлэн нырысетӥ толэзез но пӧсь куазен шумпоттоз. Синоптикъёслэн чакламзыя, термометръёс эсэпезлэсь вылӥ температура возьматозы. Нош пӧсь толэзь но гудырикошкон салкым нуналъёсын но зорен узыр луозы. Нош та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом ӵуказе ик дышем дыре. Ӟеч луэ, ӟеч шутэтске.